Manen, ada tayo iti gundaway nga mangidanon ti impormasyon ti paka saritaan ti Cebu Bukid nga syudad ti Batak Apo ngem irugik man nga isarita detoy napasamak nga rod itay laeng gabi July 5 but naurang ti kagodwa iti public market tayo ditoy syudad ti Batak ket adong stall owners iti naapektaran ujak mariro nasurong 130 stall owners nga agtagilako iti na dimma po talagang nauram amin ti lako da pakiramanan di pasdek nga paggiganan da po ket laksit kineta po ket digitipay da do mga stall owners iti lawlaw na ket kapilitan piman nga agbakwit da mati dirabi so nga affected dalata digiti ahensya ti national manipot ti opisina ti ayayaten tayo nga po Presidente Bongbong Marcos numampay ada iti balasi tao pay laeng di Canada ket binilin nan aming ahensya nga agturong no ana iti mabaling may paay kidigiti nga dagos kidigiti apo nga naapektaran ket pagyamanan tayo apo nga talagang itay pailaan nga sapang gundaway ket year oredan digiti datos tapno ti kasta ket may sagana dan ngem digiti emergency cases madamada nga mobilize na po nga gidanonen tapno ti kasta amanon to no andan to digiti affected nga listanan kompleto official mabalindan to nga i-release digiti kwan digiti matdaduma pa nga assistance apo ipanamnama mi apo nga digiti apo nga stall owners nga naapektaran ket et ada detail lang masinuno ana iti assessment kano marukod tayo mat estimate tayo mat no ana iti nasaya nga may tulong kapno ti kasta ket maka alahon na mat makapagrubwa na manen nga agnegosyo ta dagitoy laan mapiman iti pamataudan iti pagbiag da nga ilaldaw dagitoy nga stall owners ket idanon min iti pinagyaman manipod iti probinsya apo Cecil Governor Cecil apo Vice Governor Matthew adada amin iti drapi dito apo basta man iti daduma nga mayores pay nga nangidanon iti bumbero ti kamukmukudan nga ili adada amin dito nga ni amin nga bumbero ti Ilocos Norte dada dito tapos ti kasta kamalakpidan laan ti na nakaro nga panag ramram ti uram apo ket dapat iti private nga volunteers datay Marinas fire volunteers digiti adama digiti barangay tanods and barangay officials nga may nangurnos iti linak ken talna tapno ti kasta maka responde nga nalaing digiti Bureau of Fire kasta digiti PNP apo adadan nga sigod nga nang security lugar tapno ti kasta ket maliklikan ti anyaman nga disgrasya ket kasi napo Dios apo awan ni-resay nga biag wenno nasugsugatan man lang adan sa lamesa nga kasilang nadungyaran laing yung superficial na dijay basit lang nga banag dijay ket data ti pagpian na apo ta na sigwadan tayo babaeng laing met lang iti 911 nga pinagtawag ket naalarma amin digiti rumbeng nga rumusponde apo no may panggipet iti dagop na nga damages iti pasdek dagop digiti tagilako manarimaan pa lang dati siguro lipas pangal daw apo kat ada digiti estimate tayo nga kaaduna iti naperdi kastamit digiti panakay subliti kuryente apo damat ti inek manarimaan mo iti pinakaurnos na
Dito ito laing go signal ti Bureau of Fire and iti Euroreta no kasanong mabaling i-energize. I-energize iti lugar tapos ti kasta ag mangrogroging ag-normalize mo iti business dito public market tayo. Ket laksid kineta apo Orepi man digiti paglugaran mo digiti farmers tayo, marginalized farmers tayo na dislocate da nga rod at paggiginan dati aldaw ti Tienda ket isu ti nagbalitan ti badi na uram ket di na uram nga pasdek. So nga pagpian na ta andam DJ kabaro nga bagsakan ti norte nga naipatader diti likudan mo lang ti Tiendaan tayo. Isu iti ayan digiti kwa apo iti agtagtagila ko ito nga pagtartarusan digiti apo nga gatang kay digiti kasapulan da. So adadalan madama nga damat namnama mi nga pagkakaran da apo. Dato second floor ti inam nga building tayo ket bakante amin datoy mabaling nga dito pagkakaran pala temporarily habang plan-planuan agor nung tipundo ta mga ramid tayo pa iti pasdek karunan nga sukat datoy na uram.